Oke teman-teman, ini adalah 5 burung favorit bangsawan Jawa yang dipercaya bisa mendatangkan keberuntungan atau hoki teman-teman. Ini listnya. Aku jadi cewek. Kenapa sih lucu berisik banget? Ini lari. Aku mah sengaja pegang alat pembuat cantik dan sekarang aku jadi cantik. Gimana? Aduh, kan udah gue bilang jangan pegang apa-apa. Kalau Eri aku mau cantik sendirian. Kamu